birthday chwng oro nigo songsai tongo. Tini o pandani sobani bubagra tatha Honorable MDC Ganesh Debbarma tei inaugurator hisabe tini oro manjak phaikha Honorable Chief Executive Member TTADC Mwchang Purno Chandra Jamatia tei Honorable Executive Member Suhel Debbarma tei Honorable Executive Member Bhogoranjan Reang tei oro nogo chini office ni ADC prosason ni Additional CEO, Deputy CEO, joto principal officers, executive officers tei officers, staffs tei oro amchaini local guardians, ladies and gentlemen, media friends. Puila chini oro Maharaja Bir Bikram Manikya ni yakung yaphango chwng khum bagwi chwng phunulaikha. Bono puila ha hai tei khunu phiro tei nirok jotono oro ADC prosason ni torof theke nirokno lamsogo tei nirokno hambai ma rwo. Tamoni hwnmale o dino, o salo, o rangchakni salo nirok oro nogo phai manjak phaimani bagwi oro nogo ang prosason ni torof theke nirokno ang lamsogo tei hambai rwo. Tei phoro inaugural song tei chwng mombati sogwi, dhupkati sogwi chwng phunulai phoro kanani muchungmani hai wng thangkha, mane mwktwi phaikha je chwng tini oro nigo 184 tomo raja ni birthday chwng oro palon khlai tongo. Boni mohotto no chwng sai paiya, chwng omono no kwkta kok ang sanai je chwng jorno chini tongo, chini ha hinwi chwng jorno tini chwng tongo, bo se Maharajani ha tongmani ek kalo. Hwnkhe tabok chwng sai mano je chini raja onek durodorshita raja tongmani, bo onek hachal uansugwi bo khlaiwi chini bangwi bo thangnani bangwi bo la khlai klang thangkha. Jemon tabuk chwng ADC hi holai tongmani, Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni je area, o area bo kwthang tongphro chini borok thangnani bangwi, tongnani bangwi, tongthaini bangwi bo reserve area khlaimani. Boni uporono bitti khlaiwi oro nigo Tripura Tribal Areas Autonomous District Council under the provisions of Sixth Schedule khlaijak kha. Omo chini rokha kobos, oro nigo chwng thangwi tongnani hwnkhe chwng ha nango, o hano no bo reserve khlai klang thangkha. Bo reservation khlai thangmani uporono bitti khlaiwi ADC ma salaikha, demand khlaikha, ADC mankha, tabok chwng ADC o chwng tongo. Jekono rajyo ba jekono desh khlainani thangkha hwnkhe boni je puila nangmani, boni to puila ha nangnai, boni pore borok nangnai, hago borok tongnai, boni pore boni sorkar tongna nangnai, boni pore khomota tongna nangnai. O charta jinis tongkha hwnkhe kaisa desh ba kaisa rajyo wngwi mano. Hwnkhe tabok bo chwngno la phunuk klang thangkha, chwngno thangnani bangwi boni lano romwi chwng kwrak khlaiwi chwng orono salai tongo je ADC prosasono teisa shoktisali empowerment of ADC ma khlainai, khlaikha hwnkhe jate chwng chini borokni bangwi halainani chalainani bangwi teisa chwng kaham khlaiwi samungno kwrak khlai khlaimanani bangwi chwng orono chatiyok lai tongo. Oroni gobo kwthang tongphro Bidya Poton hinwi bo khlailangkha, taboni je Bidya Jyoti hinwi tabok government khlaimani, abo chini Maharaja kwthang tongphrono bo Bidya Poton hin khlai klang thangkha. Tabo hwnkhe Bidya Jyoti holaikha. Bidya Poton mane jottono lekha kwrwng khlaiwi, sijak nukjak khlaiwi, jotono kaham khlai tongma thung hwnwi Bidya Poton scheme ni under o borno MBB college, sudu school, sudu sikkhani khetre ya, bo teibo haino khela dula ni khetre bo bono teisa unnoto khlainani bagwi onek bo institution khlai langkha. Tei kaisa kok, bo raja, bo secular raja hinjago, dhormo niropekho raja hwnjago. Bo kwthang tongphrono oronigo Hindu ni bagwi oronigo mondir khlai langkha, Muslim rokni bagwi mosjid khlai langkha, Buddho rokni bagwi Buddho mondir khlai langkha. Mane boni desh, boni rajyogo jotono suk shanti khlai, somosto dhormo borno nirbisheshe jotono tongmanwi, tongma thwng hwnwi bo khlai langmani. Hwnkhe boni kokno chwng uansugwi, chwng jotono oronigo bayachari mililaiwi, kaha kwrwng khlaiwi, kaisa tei kaisa bai walaiya suklaiya khlaiwi, chwng oro bishes khlaiwi ADC elakao tei chini oro rajyo, Tripura rajyogo chwng halai chalai tongnani bagwi chwng tinini dino, tinini salo chwng ma uansuknai, chwng swmai ma tangnai. O koyekta kok sagwi tini oronigo chini raja kotor 184 tomo raja, boni 115 tomo jonmo barshiki palon khlaimani pandago nirok jottono hai hai ADC proshasonni torof theke nirokno lamsogwi oro phai manjak phaimani.